Chord B ne'e iha fret keempat. Tanbasá mak fret 4? Kuandu fret 4 berarti ita sura husi ne'e. Fret 1, fret 2, fret 3, fret 4. Iha ne'e fret 4. Nah, ida-ne'e mak chord, bentuk husi chord B. Olá, kolega sira hotu, imi hotu di'ak ka lae? Fila fali hamutuk iha ha'u-nia kanál Roman Tamiawan. So, iha vídeo ida-ne'e ha'u sei fó tutoriál kona-ba aprende toka gitar ninian. Ne'ebé ba kolega sira ne'ebé mak oras ne'e daudaun aprende hela toka gitar ou sei dúvida hela ho chord-chord gitar, iha ne'e ha'u sei fó hanorin kona-ba aprende toka gitar ninian atu nune'e bele ajuda ita-boot sira bele toka di'ak liután. Iha vídeo ida-ne'e ha'u sei lori ita-boot sira ba koñese chord gitar hahú husi chord A to'o chord G ninian. So, ha'u lalika ko'alia barbarak tan, mai ita ba aprende hamutuk de'it, oke? Oke, kolega sira, primeiru ita hahú husi chord A. Ida-ne'e mak chord A. Se kolega sira dúvidas hanehan chord A karik, bele haree iha dezeñu ida sorin ne'e. Oke? Ida-ne'e mak chord A. Depois ita muda ba chord B. Se kolega sira sei dúvidas sama hanesan ne'e karik, bele hanesan ne'e mós bele. Chord B ne'e iha fret keempat. Tanbasá mak fret 4? Kuandu fret 4 berarti ita sura husi ne'e. Fret 1, fret 2, fret 3, fret 4. Iha ne'e fret 4. Nah, ida-ne'e mak chord, bentuk husi chord B. Depois chord C, ida-ne'e mak bentuk husi chord C. Oke, depois C hotu, ita ba, ida-ne'e mak bentuk husi chord D. Depois ida-ne'e mak bentuk chord E ninian mak ne'e. Depois chord F, nia bentuk mak hanesan ne'e. Se kolega sira dúvidas hanehan chord F ida hanesan ida-ne'e, bele mós ida-ne'e ba iha hanehan fiu 1 no 2 ita hanehan hamutuk. Se modelu chord F hanesan ne'e, kolega sira hanehan mós sei susar, bele hanehan de'it fiu nomor 2, 3, 4. Bele mós hanesan ne'e. Bele mós hanehan fiu 1 no 2 hanehan hamutuk. Ida-ne'e bele, ida-ne'e mós chord F. Depois ikus liu chord G. Chord B hanesan baibain. Oke, ha'u repete fali husi chord A. Ida-ne'e mak chord A. Ne'e mak chord B. Ida-ne'e mak chord C. Ida-ne'e mak chord E. Deskulpa, ida-ne'e mak chord D. Ida-ne'e mak chord E. Ida-ne'e mak chord F. Ne'e mós bele, ne'e mós bele. F. Depois ikus liu, ida-ne'e mak chord G. Oke. Ita-nia aprende toka gitar ohin ninian to'o ba iha ne'e de'it, ne'ebé ba kolega sira bele, depois de nonton vídeo ida-ne'e bele aprende rasik. So, ita hasoru malu fila fali iha vídeo sira seluk tuirmai. Oke?